Beginilah cara induk burung kasih makan anak-anaknya, dia menyimpan makanan di temboloknya. Lalu dia kasih kepada anaknya dengan cara dimuntahkan. Lihatlah begitu terharu bahagia si induk melihat anaknya makan ikan segar ini dengan lahap. Bukan hanya manusia saja sebagai orang tua sangat mencintai anaknya, burung pun dia sangat peduli kepada anak-anaknya. Walaupun dia sendiri lapar, dia lebih pedulikan anak-anaknya terlebih dahulu. Dan syukurlah masih ada sisa untuk induknya makan.